Swastiastu. Ini rati di dene sareng sami kecunduk malih dikiring Agem Bali channel kita nggih. Seneng mangkin niki mungkin karena peraturan YouTube titiang jadi tapi wastane membuka dumun kata nggih mangga nenten sekadi ratu didane ngarse atau ngaksi niki ring channel Agem Bali titiang muter drama-drama gong sane sampun lawas. Sane makin titiang jadi bernarasi niki kidek kata nggih suruh ngawitin malah jebos berarti didani jadi ngarse napi wastane drama-drama gong selanturnya nih kata nggih pemirsa kembali niki selanturnya nih wenten kaset drama gong sane memurde Raden Samudra Sakti kata nggih. Niki Raden Samudra Sakti niki titiang puter kayaknya ten lengkap niki episodenya ten lengkap kata nggih. Nanti sanecen manten wenten kasetnya nih titiang jadi ada sang MP3 dumun sepoketen titiang jadi upload ring channel Agem Bali nggih. Niki macare rati didane khususnya ini penggemar Agem Bali channel kita dalar penggemar drama-drama gong sani lawas utawi kesenian Bali sani siosan niki sampun wenten Kerti Buanesari drama gong Kerti Buanesari Raden Samudra Sakti Cina ring channel Agem Bali niki saneka pertama Said A dengan titiang lagi puter nggih. Niki Raden Samudra Sakti drama gong Kerti Buanesari nggih. Niki pemain-pemainnya nih kanton niki sekadi Komang Sri Marheni gitu nggih. Kanton Nyoman Supadme, Nyoman Pidade, Made Ruga gitu nggih. Ide Bagus Bujana, Wayan Karyase, Made Randane, Niputu Sulastri, Komang Dasning, Ketut Merde, Nyoman Suka gitu nggih. Kantor Dewa Made Oke Swardana, Niwayan Luas, ngelator wenten Ide Ayu Rake Murtini, Gusti Ngurah Karya Agung kita nggih ngelantur wenten Epor niki nggih. Niki kaset puniki ke produksi Aneka Rekod niki sekitar tahun 1988 berarti kelahiran tiang ke nggih nggih. Nah tujuan tiang Arya channel puniki boy jasa punapi. Tujuan tiang Arya channel puniki wentah napi wastane lagi melestarikan kesenian Bali nggih. Kesenian Bali khususnya niki kaset-kaset lama mangga nenten hilang dari peredaran mangga tetap rati didane sane kangen kita ngantuk kesenian Bali drama gong napi wastane presiden terhibur enten. Itu tujuan titiang Arya channel puniki. Nah niki titiang unas pangampurupang banget minawite drama-drama sane sampun ke upload titiang ternyata niki menyalahi aturan dari YouTube nggih. Coba titiang bakal napi wastane benahi channel titiang utawi titiang pindahkan ke channel sane siosan niki untuk drama-drama gong sane sampun ke upload titiang sani dumunan kata nggih minawite enten topeng tuge drike titiang jadi hapus titiang lan titiang jadi napi wastane pindahkan titiang ke channel sani siosan. Ini majaring para pamirsa Agem Bali sani makin giring arse Samudra Sakti niki bagian pertama Said A. Mada era didani sareng sami malah jebos presiden terhibur nggih. Makejang saingkup saeke lakar ngardenin kerahayoni kang rat sangkal merasa dangan rasui dewek madag patik agung kasung komen ban pada kangu makejang. Sake waloban nadak sarene kadijani
Dadosan kena dewek pati takon. Apa mirip dadi bantang peparuman. Nah, paling melah jantos risa pemedali do anak agung. Kenaran kakuehan sang mahar di kesusila. Aduh, duago rumah sanggup angop di tiang ngantenan risa petedun Joko Dewo nedunin paseban drui duago. Kadi-kadi doyan kemana kantuk titiang. Luar penah kadi peparuman ring suarga loke. Kadi munggah ring lontar ningang titiang. Iya? Paman Agung. Iya, titiang. Pasti kesayangku. Suk semangayu bahagia kayun gelah. Ari tatkala gelah medang sida paman nyangreban semi temelah turut nyunyur mami teu mecihna paman subakti kapin gelah nah kiwalo kini paman pengide gelah kapin paman dunjin paman bas kencot kajum gelah apan ruwo bini done sing dadi pasah kadi baos anak lingsir pira sakti wong sinunggal tanana wong swasta nulis. Paman Ki Subonawang yen mune melah gumen dini Dapura ulian nyen. Wit sangkanen bisa ing paman ngabih linggih ibiang. Keto masih sida manggalaning Brahmana kesatria Wesya Sudra tunggil lamun jani paman. Duago ini punika macikna pisan Ratu Duagung kasumung kejano nuraga jagat derwe kadi mangkin puya sangkayaning Joko Dewa kain inutus nomarginin sekadi pemargani do ibu ngamel jagat derwe kadi mangkin meriki nedonin ngawen tenan sabo desa tan wus-wus Ratu Dewagung macikna raris kadi mangkin jagat druwe gemuh limpah loh ginawe sumai kang titiang raris ring dura negarane kadi mangkin dan wos-wosipun ngerang-rang Yuda Duagung. Meriki panyakipun telas ngungsi. Semalika sane makawinan jagatipun biah para sangkaning Yuda netan wos-wos Duagung. Wenten raris mangkin jagat ring tau. Kasumung kejano nuragane kadi mangkin kadi atur titiang inuni Duagung. Riancuk bawa dana para mantri duwe. Wantak yak-yak pisan. Ngarianin kabecikan panegara duwe. Amunika sauning titiang atur kadi mangkin Duagung. Suk semanglah paman. Nak mula saja cara atur paman buku itu. Nah tumadak-tumadik suwe jadi desange yang pramukawi
pangsi deje panegaran kelah di Depuro buka jani ini masih paman apa sangat akar bawas gelah kapin paman nak tuah yang hidup di mercepadel bekal gelah lakar mati kayang kasih ngadelen perilaksanan gelah aneh melah kelawan jelek dadi pengide gelah kapin paman senun gelah dini ibu yang nguaseng-nguasi jagate dunya paman tuna subakti kadi bawas bagewantan gelah ikang wibawa tan wewetang mati arania segang urang urip pejiah poya kita dadi dustaya ikang tintuk subah kamu gitu paman ya Bagong mungkin iki nadang becik ide biang sampun nedone nanah yang subah kita paling melah jantos semedal tiang aku sironen tenang ngantenan perbawan itu ya nak sarang kantin luwer semalo ratit yang temana hantuk di tiang paman lo bangkare suk semayang kelapasan buat pengajum pamane marep teken putran kelah makedadu paman sing sandangan paman sangat lakar ngajom icening makedadu jele melai cening makedadu ketu masih puri dapurane ngen ane kaucap ngelahan pamakas tenejani makawinan syarat anake buka gelah nadonang parepate bau dande tande mantri mekeja saha kairing antuk icening bagus ketu masih icening ayu syarat bebawasan gelah lakar ngerasa parinekan kekertaning jagat dini di dapur paman lo bangkare merasa gelah teken raga subelingsir tadi eling gelah teken atur pamane ane suba riwekas sedan gelahe apa ngeditu ditelengin wana ritat kala mewana praste apang preside tegelah ngajohen ramen kuta negarine apang suwud anake buka gelah kekungkung antuk saripune antuk sabda timirene tadi pekayunan gelah lakar lunga ketelengen wana ngelarang ane madan dharma jatine paman parindekan jagat depurene lakar serahang gelah marep teken icening bagus dharma putra paman manyen keto rasa paitungan gelahe kengken paman mangkin Bagong jagat kau pacar yang hidup Gusten Titiang ide Bagong gede sapunita benar inggih Bagong mangkin si kene boyo cokori dewa rianto kadipa ketelan wacanan itu biang jagat pacang kau pacar yang cokori dewa mangkin si kene boyo cokori dewa sumedia kalawantan sumedia ne pacang ngamal jagat sapunapi matur sisip titiang Ratu Ibu Agung murdanin jagat dapura sanewangi yang titiang kadi bos ibu sanewau ledang mapice genah mapice jagat pringsikian titiang lama kano sida titiang nyakra dalo drikiring dapur menawito ibu talar sampun pawikan inek kewentanan sikian titiang wong muda nentanuning sane kabos darman sang niake praja pangton sangkan wit titiang ngentosan lingi ibu ngemetuang panegara duweni sane kabos kuwi cirna menawi terubu nike kemawinan punas titiang ning ibu
mangna sida ngampurayang santukan kabiasan ibu nenten sida atuk titiang nagung ibu. Cening Dharma Putra Idewaning tudadi keto Idewa matur marep teken ibu. Yaning Idewa twara lakar ngiringang kayun ibune ngantos linggih ibune nyakredale dini di dapura marep teken nyen ibu lakar nyuk serahang ke prabonan jagat dapurane putran ibune lanang sanunggal tuah Idewane nang eling-elingang ning kengken baos ajong Idewane dok inguni Darman Idewa medal dini dipuri maka putran sang Naderatu mula patut ngayomen yai panya yaning madag naro Idewa sing kayun lakar dadi apa Idewa ning yan sapunika tangkis Idoyana matur kemana pisan untuk titiang wawuh Gumandi sangkayaning dereng gumanel Idoyana reng pikayunan itu reng daging keperanianan itu pacang amal jagat ngapi kemawinan sapunika Ratu Dewagung riantuk yan sang kebaos makemudani kang rat mangno jati-jati jotasak ring sane kebaos aksara ring daging aksara Ratu Dewagung kadi mangken rares kewentenan Idoyana kantun pisan meragung windo Dewagung kuningang titiang rares kadi mangken kadi raso banyak-banyak derwereng jabayan melomo-lomo ipun ngererah pangawuruh ngererah keperanianan mangno ipun kasenguh sang Sujana ring jagate Idoyana wimuda rares kadi mangkin mejanten yanido pacang amal jagat pacang kapecil lantuk ipun banyak Ratu Dewagung mangkin sapuniki jo bisa nantuk mumpung Joko Ridewo pacang lunga katilangin wana pemargan Joko Ridewo sanang patut mangno kairing nantuk Idoyana kengken paman Joko Ridewo ngelarang sane kewastanen wana prasto Idoyana mangno nunas saja kiri kuring tilangin wano ring ido dang guru derwe risampun Idoyana mewasto perangan mejantan kumandal titiang ring mana mangno metulak wali digelis Idoyana iri koraris mangno ngamal jaga mejantan kumagar titiang ring mana Dewagung paman lo bangkare titiang yaning keto atur pamane coba kapi kayun bangkela suk semuyang gelapesan kewala paman di pradane cening Dharma Putra ngiring angkelah lunga kemu ketelengin wana jagat depurane lakar kudiang gelah paman Dewagung tuwenten jo Idoyana Ido dia putri icening Madusari kenah pamane nah paman man Idewa kengken cening ayu naungang matur sisih titiang Ratu Ibu Agung Saniku Sumayang titiang tapengan kadi mangkin wenten dados ibu mepai jelinge ring sikian titiang yukti abot pisan antuk titiang nampen rasa dereng cumager titiang ring pasikiang ibu tuh sampun pawikan rika wentenan titiang kadi mangkin ibu asiki titiang kantun meragu alit tur maning ibu nambet titiang kalintang punika mawinan rasa kemeng manah titiang pacang nampen runtung wencanan ibu Agung tadi rasa iblis sane sampun dorang tur maning ida sampun wikanan ring sikian titiang ida nenten presida pacangan tos linggih ibu napi malih sikian titiang ibu rasa-rasa titiang ngamel pasikian nenten presida antuk ibu aku pamit dan presida antuk titiang ibu
titiang timbang atur titiang. Joko Ridewo ke mau nangen titiang tungul. Waluyo berdimo melingi ring kedongang. Sang daging pacang ngamun nerang pano karo druwe. Sampun wenten titiang. Mau dano para mantri druwe kata. Sampunan sumanang sayo Ratu Agung. Jak melinggih Joko Ridewo puput nyantos semerau hidoi rako. Matur sisi titiang ibu. Izin titiang galah mepadat Ratu titiang. Lautang nih. Adi, iya namun tuh aturi paman Patih Agung. Kapiarsan ibu Agung. Tapi nanti yen nadi dibeli kena hidewune tunas pical na pingsir. Idewo sunyanang sumenang sayo. Apan subuh nyinado paman Agung ngapih ringi hatin. Nah tumadak tumadik. Swece desangi yang pramukawi. Aglis beli pacat lunas aja. Ditunya beli lakar. Ngentos nelingih ibiang. Tunas ati. Semua beli. Ibu. Wau dados rasa galang apadang manah titiang. Risampun wenten. Kadiruntuh wacanan ide beli. Semalihe atur ipaman Agung ipun nyadiu pacang ngabih linggih titiang. Ibu Agung mangden enten dados wit sangkanin sigian titiang. Urung dados ibu lungung wana prasno. Titiang nyadiu ngentos linggih ibu. Titiang ngelungsur Ibu Agung. Suk semayang ibu pesan kayong idewone ning. Sening madusari idewone. Senone paman lobang kare. Maka tabeng dada dini dipuri dapura sing nyandang idewo jeje pabasan ibune marep teken idewo apang setate idewo kesayangang bendiai panya pances titi darmeng prabune tu patut gelarang idewo nih Ayo ibu paman Ya. manut kadibahas ide yang mahayati dewasane melah gelah lunga kemu ketelengin wana tuah dina necani Ya. di paman kadi anak mekesiap kadan subuh saingkup bebasan gelah wena paman sekonene gelah memarga lunga ketelangin wana gelah lakar ke pemerajaan agung kaireng anto putran-putran gelah maka dadwa ngelungsur mepamit ring sesuonan gelah apang kusing kasep tangkis pemargaan gelah kumentos gelah nunasi ring pemerajaan agung pamannya nada bang pebekalan gelah paman Inggih Tu Agung. Yan sapunika bangyang titiang nyayat bayang Tu Agung. Sening maka dadwa jalan iringang ibu ning paman Paman. Ratu dulu nyemak lu. Jani, apalah kar lekat ni? Loh, wani, tebak, apa mirip lakar pesun isin basang rakrian mapade aku lobang kare. Ratu Dua Agung istri dados nemene sane mangken pranegata pisan palungga cokori dewa nauhing titiang menawi teu wenten pawecana sane sarap jaga ketibareng sikian titiang Ratu Dua Agung istri bibi aing titiang Ratu Dua Agung yen dimontone rasa klep atur bibine tekeneng gelah rasa gargi tenyen kayon gelah buka jane bibi dan yen mawenan buka ketung
Desobane pasti kayang gelah kengken pangobakten bibini. Suk semayang gelah pesan yen bibi. Nah ne jani. Jen yen mawenan gelah. Nauhin pau kodan bibi pang presiden tangkil. Dur maning ngiring dini di tetamana. Duaning ada ne bakal bau sanggelah tekening bibi. Ratu Agung istri. Yaning yukti sekali wacana. Durusang riantukan titiang sampun pedek tangkere ngajeng Ratu Agung istri. Bibi, angi titiang Ratu Agung. Bibi kaden subanawa. Kengken adane dini di puri dapura. Dadi sapa madegan ibun gelah ngamel jaga. Yenin parindikan panegara. Sing nyandang rasa sebabuen bakal bawa sanggelah. Sakewale aning ngewatuang yen gelah angon. Ya diastun ibun gelah merago istri ngamal jagat. Panegarani nak subenyen gemah ripah loh jinawi. Ipanjak subes sumuyuk ngaturang pangubakti. Kedo masih ibun gelah. Ede kalintang dana dharma ngamal jagat bibi. Dadi yen alih hanggelah teh sujatene. Ni subane ngewatuang kayon gelah. Wareg tan penede bunga tane nganggo kedo nyen rasa yang kayon gelah. Risa pemadegan ibun gelah dini dipuri dewa bibi. Ratu Agung istri. Dados patut pisan sekali becanan palung cokori dewa. Ditiang makewang jero. Muduwe manah sapuni ketaler Ratu Agung. Dadi bibi. Nyak dadi adung. Metepok Gusti kelawan panjang. Bakti kelawan suecane kita nyen bibi. Ini patut Ratu Agung istri. Sakewalo. Mirip suka dokane Sri nyen ban ngeledin. Di pelangan janine bibi. Risa sukat nyen ibon gelah. Ningal gelah ngewana prasto. Mirip bibi nyen tone nawang. Di besane ibon gelah. Lunga ngewana prasto ketelengeng wana. Dermaning nejani keprabonan kepaice dekening gelah. Ni subengerana gelah rasa sang sayo nyen bibi. Ratu Agung istri. Dados palung ngecokori dewa medue kayun sumanang saya. Boya ke sampun wenten dane Gusti Patih Agung. Jaga ngabel inggih palung ngecokori dewa iriki Ratu Agung. Sampun ang medue pikayon asapunike. Talar wenten titiang ngiring ang pemargan cokori dewi riki Ratu Agung istri. Mulane subale gelah. Pangubakten bibini. Mapan gelah setate nyen parak tekening bibi. Bibi apang setate semangut sumuyuk ngaturang pangubakti tekening gelah bibi. Titiang watah saireng Ratu Agung. Bibi. Anggi titiang. Mapan mare rasa ibon gelah lunga. Sing sido dadi gelah bakal ngengsapang. Tadi di pelengan janini dot nyen gelah bakal murna yang tenah bibi. Ratu Agung. Ya neng sapuni kekayon palung cokori dewa. Cokori dewa senang reng pancoran duene. Mang dane statel yang kayon palung cokori dewa. Ngiring memarga ngiring Ratu Agung. Saja bibi. Jalan ngiring gelah ke pancoran memarga Ratu Agung. Jalan bibi. Agung istri. Ada dumun Ratu Agung. Ina yang teh suryanen. Boya ke punika dane Gusti Patih Agung Ratu Agung istri. Saja bibi. Dong udah gegesonan pesan pejalani paman lobang karo. Sing mirip di puri ada wicara nih bibi. Ratu Agung. Mana wireng puri wenten penangkilan. Bini becek muali dumun Ratu Agung. Jalan bibi. Ngiring memarga Ratu Agung istri. Yang ning udian hidupu rari rakerya duaku yan kainar gamayang titiang cokori dewa waluyo dewan tamane cokori dewa marago duaku
Bukanake syarat pesannya. Oke, suksema untuk perhatian para pamirsa Agam Bali ring di Jeje Menggenah. Lan titiang nunas dukungan ide dani sarang sami. Angda channel puniki presiden berkembang dan selanjutnya ini presiden ngupload kesenian Bali Sanesiosan. Titiang matur suksema. Om Sandi Om. Jadi tumben paman tangkel tekeneng gelah keduluren ban sesingidang nak ngodiak sejatene paman. Inggih.